Capito? Manca la vocale Quando che ciascun finisce di mangiare occorre di sparecchiare, di sgomberare, di togliere il mulic dal tavolo Il mulic! Le molliche, le molliche Io sono di foggia, scusate ma me lo dico ogni tanto E da sopra al tavolo e da sotto al tavolo Anche da sotto? Un volenteroso provvederà o almeno si acquar male e presto Ah no, si acquar O almeno si acquar male e presto i piatti Male e presto Senza sapone che porta via il tempo Togliendo almeno il sugo anche se è grazio E a monticchiare i piatti su il scolapiat E buttare gli avanzi giù per il mondes Fine Bella E' bella questa poesia Ma scolapiat è bella Io ti dico la verità, a me è piaciuta molto Però adesso io la risentirei La risentirei perché tu non l'hai capita Gianni Eri distratto Stavi pensando tanto La puoi ridire perché piace molto Grazie Stavo dormendo Titul scolapiat Quando ciascuno finissi di manziare Occorre di sparecchiare Di sgomberare Di togliare il molic del tavolo Ed è sotto il tavolo Poi uno volenteroso provvederà O almeno si acqua Guarda male presto Il piatto Senza sapone che costa Troppo e porta via il tempo Togliendo almeno il sugo Anche se è grazio E a monticchiare il piatto Su il scolapiat E buttare gli avanzi Giù per il mondes E quindi